Kita akan panggil langsung saja buat sambutan Bapak Haji Dayat Tektor. Teman-teman kalau bersilakan. Motivasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, yang terhormat, terutama untuk ketua IPKB kita, kemudian juga ketua koperasi Pak Haji Romli, ketua koperasi dari Kamola, kemudian juga dari NIB tadi, kemudian juga ada rekan kita dari luar kota Purwakarta, terus dari Cianjur, dari mana dan lain-lain. Tepuk tangan untuk kita semua. Seperti tadi oleh ketua koperasi, saya ingin menyambut bapak-bapak semuanya di acara ini dengan salam IPKB. Kita populerkan salam IPKB, Pak Koperasinya. Kita coba IPKB Maju. IPKB Jaya. IPKB Juara. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tepuk tangan lagi untuk IPKB kita. Baik bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau tadi disebutkan saya pengusaha sukses, bukan, saya juga sama-sama seperti bapak dan ibu-ibu semuanya. Sama-sama kita belajar bersama-sama di IPKB ini. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau tadi sudah disebutkan bahwa di kita itu ada sedikitnya ada 3 unsur ya, 3 komponen. Yang pertama adalah pengusaha, yang kedua adalah organisasinya IPKB, dan yang ketiga adalah koperasinya. Nah, dari ketiga unsur ini saya ingin mencoba mensinergikan antara ketiga bagian itu. Yang pertama, kita adalah selaku pengusaha konveksi. Ingat, kita adalah pengusaha konveksi, lain pegawai konveksinya. Berbeda antara pegawai konveksi jeung pengusaha konveksi. Ari pengusaha konveksi mah anu mikir di dieuna. Santang tuh pengusaha konveksi mah bisa ngajahit. Bisa jadi pengusaha konveksi mah mikir nate orderna, mikir nate kamana masartina, kan seperti itunya. Bapak-bapak dan ibu-ibu, saya ingin berbagi di sini sate acana kumargi di dieu teh konveksinya. Punten sepunten bisa nih mah. Aya di dieu konveksina anu 15 mesin kahandap aya. Aya anu 15 kaluhur. Aya urang siling doakeun nya. Cek anu 15 kaluhur. Ya Allah, baheula mah abdi ge sama mesin teh ngawitan 1, 2, 3 terus berkembang. Mudah-mudahan tuh rencangan abdi anu masih di hadapan 15, anu masih 5, anu masih 3, anu masih 10, mudah-mudahan maju usahana. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Cek anu 15 ka hadap. Ya Allah, kabita aya babaturan abdi mah anu 15 kaluhur usahana maju. Mudah-mudahan abdi oge dipasihan kesempatan maju siga mereka ya Allah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan terwujud. Ku kitu urang bisa silih doakeun. Anu maju tambah maju, doakeun anu teh acan maju. Anu can maju ieu urang sami-sami belajar ambeh leuwih maju. Amin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, dari pengalaman sedikitnya ada 5 ilmu yang harus kita pelajari untuk memajukan usaha kita. Ada sabaraha? 5. Siga rukun Islamnya, siga Pancasila aya 5. Ambil apal 5. Anu kahiji ilmu anu priyogi ku urang dipimilih kanggo ngamajukeun konveksi. Anu kahiji nyaeta ilmu pemasaran. Anu cek bahasa gaya nama ilmu marketing cenanya. Ilmu pemasaran. Kenapa penting memasarkan? Kenapa penting kita memiliki ilmu pemasaran? Karena bapak-bapak dan ibu-ibu, apabila bapak-bapak dan ibu-ibu jago nggak produksi ya, produksinya HD, barangnya berkualitas, harganya terjangkau, tapi tuh bisa masarkeuna aya nu meuli moal aya. Teu arapaleun batur teh urang teh boga produksi anu HD nya. Kadang-kadang kieu zaman ayeuna mah aya produk anu
kualitasnya teh biasa-biasa aja, tapi masar kena hebat payu eta teh. Bener, aya kejadian anu kitu. Pesen set pas datang atuh bahan anu teh kieu, alus kana anu uing cenah kan aya anu kitunya kadang-kadang. Itu berarti apa? Perlu sekali kita memiliki ilmu pemasaran. Seperti itu. Yang kedua, itu panjang, singkatnya. Yang kedua adalah ilmu tentang memproduksi, ilmu produksi. Memproduksi barang kita agar baik, agar bagus, agar berkualitas. Nah, cenah penting atuh Bapak dan Ibu. Ayeuna kieu contohnya. Bisa jadi ada orang yang memberi produk kita akibat pemasaran kita yang baik. Akibat cek beja cenah tuh mendingan di Kang Nandi cenah HD barangna. Aya we nu kabita meuli. Jebret meuli tah ka koperasi atau napi ka mana ka urang lah salah satu pengusaha urang. Ternyata sekali beli ternyata dia kapok. Cenah ge promosi nawe HD tapi produkna geuning siga kieu. Bakal meuli deui moal. Artinya kita perlu memiliki ilmu tentang memproduksi barang yang bagus. Dimulai dari bahan bakunya cari yang bagus, memprosesnya yang bagus, mengemasnya yang bagus. Kemasannya tete perlu bapak-bapak dan ibu-ibu. Barang anu HD dikemasnya jelek, barang yang sama dikemasnya bagus. Payun mana? Payun kemasannya bagus. Nah seperti itu. Jadi ilmu tentang produksi itu penting tak penting? Penting banget sih kalau gimana seperti itu. Itu anu kasabaraha? Anu kedua. Anu katilu teh yaitu tentang bagaimana kita mengelola keuangan kita. Muncul bahasa gaya nama ilmu finance-nya, ilmu pengelolaan uang. Banyak sekali di antara pengusaha-pengusaha baik itu konveksi atau usaha lain, pengelolaan keuangannya tidak baik. Akibatnya apa? Akibatnya besar pasak daripada tiang. Artinya teh naon? Artinya teh lobating pengeluaran dibandingkan pemasukan seperti itu. Itu salah satunya. Kemudian juga pentingnya ilmu pengelolaan keuangan teh naon? Banyak di antara kita, di antara pengusaha-pengusaha khususnya UMKM ini mengelola keuangannya itu masih dicampurkan antara uang pribadi dan uang perusahaan. Itu bisa misahkeun. Jadi di saat banyak order nih, aduh loba duit meuli sagala gitunya. Sebaiknya mengelola keuangan itu menurut buku gitu yang saya baca, itu sedikitnya itu dibagi tiga bagian ya. Yang pertama untuk pengembangan usaha, yang kedua untuk keperluan si pemiliknya atau pengelolanya, ini untuk UMKM ya beda dengan perusahaan, dan yang ketiga adalah untuk sosial kita. Itu ada 3. Porsinya bagaimana? Mangga datang pada 40%, 40%, 20% mangga. Pada sosialnya ada abdi masih sakieu kene 10% teh mangga. Nu penting mah harus punya mekanisme pengelolaan uang. Secara gampang mah kieu Bapak Ibu. Urang teh kudu ngabiasakeun nyatet sabaraha orderan urang, sabaraha anu bayar, sabaraha anu kudu ditagih, sabaraha kudu balanja seperti itu. Jangan sampai urang teh eueuh catetanana loba anu ngahutang ka urang tapi teu katagih-tagih, rugi. Dan hutang mah biasana mun teu ditagih hese mayar. Ditagih oge sok hese bayar kan gitu ya. Kemudian teu ditagih. Nah, seperti itu. Nya mudah-mudahan urang sok hutang ka koperasinya ulah hese mayar ya tadi. Kan ke koperasi ngayakeun barang-barang dihutangkan ku koperasi teh ulah hese mayar, jangan urang oge gitu nya. Nu katilu eta nya. Akhirnya nuka opat tadi dia sudah disinggung oleh Bapak Koperasi, oleh Bapak Koperasi dua-duanya, Kang Nandi, oge yang lain. Yang keempat adalah pengelolaan SDM. Pengelolaan SDM teh kumaha carana urang ngatur pagawe. Ngatur pagawe teh tinu naon wae? Tinu mulai milarian pagawena anu berkualitas. Nya kadua kumaha carana ambeh pagawe urang teh betah. Katiluna kumaha carana ambeh si pegawai jeung urang anu pengusaha teh dua-duana makmur sejahtera eta. Penting eta teh. Kenapa penting bisa mengelola itu? Karena kieu Pak Bu.
Berdasarkan pengalaman dan berdasarkan survei, banyak orang yang liar ngatur pegawai karena sabulan asup sabulan keluar. 2 bulan asup lu anyar deui, aduh hese kudu ngondisikeun deui, kudu alakur jeung nu lain, kudu ngarti pekerjaan kita. Itu teh hese. Coba bayangkan bapak-bapak dan ibu-ibu yang mengelola konveksi ini, kita sama-sama. Pegawai baru datang, kurang sudah diajarkan nih mengerjakan sesuatu sesuai dengan orderan orang. Tiba-tiba teh sebulan kemudian teh pindah di ka urang lieur, teh urang teh neangan deui pagawe. Kitu meunanya. Artinya kemampuan mengelola pegawai juga harus kita miliki. Jadi nu opat tadi pentingnya. Penting. Anu kahiji naon cenah? Poho. Anu kadua teu inget. Anu katilu lupa. Kumaha aja urusan teh ya. Anu kahijinya eta tentang pemasaran. Yo masarkeun anu hade ke dibantuan ku koperasi. Pemasaran teh lobanya aya nu marketplace naon lah banyak lah di digital marketing. Anu kadua tentang naon? Produksi. Tentang produksi ape berkualitas produkna. Anu katilu tentang keuangan. Anu kaopat tentang SDM. Mengelola SDM na HD tapi duitna eueuh mah finansialnya teu bener mah hese lieur deui wae nya. Itu hese. Oh pegawainya banyak nih, baretaheun cenah di urang mah gajina gede, dikasih uang makan di sana, tapi orangnya teu ngelola uangna dengan baik lieur tah setiap bulan setiap Sabtu teh. Bener eta teh da kaalaman. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu, eta teh karek sabaraha? Karek 4. Aya hiji deui. Aya hiji deui. Sebaik apapun kita mengelola keuangan, sebaik apapun kita membuat produk, sebaik apapun mengelola pegawai, tapi yang namanya keberhasilan itu bukan kita yang menentukan. Bisa jadi kita mengelola dengan baik, tapi misalnya kita hati-hati membuat produk yang bagus, kita sudah mempercayakan kepada customer kita nih, dikirim barangnya, karena sudah dekat. Biasanya mah nu nganjukkeun nu hese dibayarkeun anu geus deuketnya. Sakali lancar, 2 kali lancar, 3 kali lancar, kalima kalina diberi kepercayaan, jeung barang urang dibawa, dikirimkeun, ditagih hese mayar. Biasana tinu mana? Tinu kenal. Nu teu kenal mah ada kurang yang mau dibere kan, intinya seperti itu. Nah, dari kejadian-kejadian itu, maka yang kelima ini menjadi pondasi dari keempat yang tadi. Apakah itu mental kita? Kita harus membiasakan diri menguatkan mental kita, hati kita, pikiran kita. Agar apa? Yang namanya usaha itu ada naik dan turun. Yang namanya usaha itu ada untung dan rugi. Lamun pengusaha siap untung nawai, moal maju eta. Lamun pengusaha siap gampang nawai, moal maju. Jadi dari keempat yang tadi itu, yang menjadi pondasinya adalah kekuatan mental kita. IPKB maju. Aduh, poho sebagian mah. IPKB Maju. IPKB Jaya. IPKB Juara. Juara. Alhamdulillah masih ingat kan Tenang, makan masih lama. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kekuatan mental merupakan pondasi dari kita. Semuanya pengusaha. Semakin menjalani usaha, semakin naik itu ujiannya semakin besar. Semakin tinggi pohon, tiupan angin yang menerpanya akan semakin kuat. Makanya, mari kita bersama-sama belajar menguatkan mental kita, agar apapun yang terjadi kita bisa hadapi. Tong keok samemeh di pacok. Aduh geuning hese, cenah tadi teh kan kudu bisa masarkeun hese, geuning masarkeun teh nya hese kudu diajar. Lamun teu kuat mentalna, masarkeun sakali teu payu, 2 kali teu payu, 3 kali teu payu, geus santai eta usahana. Asli eta mah. Ayeuna ngurus pagawe, karek mesin misalnya teh, batu mah sampai 100 orang, kabayangnya garmen anu ribuan. Urang mah ngatur 5 orang ge asa maneh hese nu ieu izin, nu ieu teh asup, nu ieu gering. Mereka jahit ku sorangan teu bisa deh kan gitu nya. Lieur eta teh, lamun teu kuat mentalna enggesan jadi pengusaha konveksi asli eta mah. Artinya kekuatan mental kita harus kita asah, harus kita pelajari Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Penting tak penting banget mental? Penting eta teh. Tah Kang Nandi kuat mentalna, tepuk tangan jang Kang Nandi. Lamun Kang Nandi teu kuat mentalna eureun jadi ketua IPKB.
sok anu bapak-bapak ibu aktif di Facebook nanya sabaraha urang anu kumaha cenah ketua teh itu paling anggota IPKB teh loba anu nipu cenah bener kan gitu. Kumaha cenah ketua IPKB teh itu IPKB anggotana teh can aya orderan mah kumaha cenah. Lamun teu kuat mentalna mah geus IPKB bubar kan. Artinya kita perlu menguatkan mental kita. Bapak-bapak dan ibu-ibu, tadi sudah ada 5 ilmunya yang harus kita miliki. Sekarang nah eta teh gampang bisa seperti itu, tidak Bapak-bapak Ibu. Semuanya perlu yang namanya proses. Perlu yang namanya proses. Itu bisa diraih dengan seminggu, 2 minggu, 3 minggu, bahkan bisa 4 tahun, 5 tahun. Kumaha carana? Nah, dari beberapa pengalaman saya mencoba merangkum lah kan gitunya. Terus bapak-bapak tuh kudu ngalaman panjang-panjangnya, rangkuman we lah caranya. Yang pertama, langkah yang pertama perlu kita lakukan adalah belajar. Tong bosen diajar. Aya bapak-bapak di dia anu usiana 50 tahun ke atas. Ayahnya tuh bapak koperasi dia 50 tahun ke atas nah kaciri tina rambutna geus barodas. Nah, lamun kita ingin maju tadi yang 5 tadi ingin diraih, kita jangan henti belajar. Belajar terus menerus, jangan bosen. Belajar kumaha? Belajar mah banyak sekarang mah. Mau di YouTube boleh, mau belajar kepada orang boleh, mau belajar dari buku juga boleh. Rek sakola deui nu kayang boleh. Itu yang penting belajar. Kalau tadi disebutkan oleh Bapak Ketua dan juga koperasi bahwa salah satu fungsi koperasi adalah akan memberikan pelatihan pembelajaran. Ini tempat yang tepat untuk kita semua. Yang pertama adalah belajar. Yang kedua adalah biasa kita menetapkan target. Yang kedua apa? Menetapkan target. Tadi disebutkan aya bapak-bapak anu 15 kehendak mesina, oh aya. Aya nu leuwih, oh aya. Nah, orang yang ingin maju dan akan maju, dia terbiasa menetapkan target. Oh, sahabat kita ada yang sudah 20 mesin, saya masih 5. Target tahun hareup mah uing oge bisa 20 mesin. Itu target. Oh, teman kita ordernya bulan setiap tahun itu omsetnya misalnya 5 miliar. Saya baru hanya 200 juta. Saya menetapkan 2 tahun ke depan saya bisa seperti itu. Itu menetapkan target. Akan memicu kita untuk berbuat lebih baik dan semangat. Tapi tentunya mentalnya kuatnya. Aduh, tercapai target kumaha, terus belajar. Itu yang kedua, menetapkan target. Koperasi kita berapa anggotanya sekarang? 1000, tahun depan 2000, tetapkan target. Seperti itu. Memberi kemanfaatannya berapa? Lamun dina grafik mah baru 20% memberi manfaat kepada anggota. Maka koperasi juga harus menetapkan target tahun depan 50% bermanfaat bagi anggota. Misalnya seperti itu. Itu yang langkah yang kedua. Masih ayat tilu deh bapak-bapak 5. Teruskan ya. Makan masih lama. Yang ketiga, sering-seringlah mendatangi orang pinter. Kasaha ya, dukun. Dukun mah malah bisa ngajait, Pak. Datangi banyak-banyak kepada orang yang pinter. Bapak-bapak dan ibu-ibu, maksud orang pinter tersebut sederhana. Sebetulnya seseorang bisa disebut pinter itu karena dia mengalami lebih dulu. Karena bapak dan ibu guru di kelasnya, dosennya ngajar si kanu pinter, padahal mah penting nanti ngapalkeun heula. Seperti itu. Nah, karena dia lebih tahu duluan, karena dia lebih tahu mengalaminya. Maka sering-seringlah kita datang kepada orang yang pernah mengalami yang kita targetan tadi. Misalnya kita saat ini 20 mesin, tapi ada orang yang sudah menjalani 50 mesin. Sering silaturahmi, Pak kumaha iya mimitina, kok bisa ujung-ujung jadi 50 mesin yang ngelola konveksi teh. Datang Nah, Pak Haji Saiful, pemasarannya omsetnya udah miliaran. Kita mah baru ratusan, datang kepada beliau. Pak kumaha sih diajar. Nah, itu maksudnya datangi orang yang pintar eta teh seperti itu. Ulang menutup diri lah. Era uing mah karek sakieu euy, masa datang kepada mereka yang sudah gimana? Enggak. Orang yang sukses itu orangnya baik-baik. Tapi kadang-kadang kudu ditanya, muntah ditanya mah sibuk kepikiranna gitu teh. Kita harus datang kepada mereka. Di sini ada banyak tuh Pak
koperasi Pintel ini dari Purwakarta, Pak Haji Saiful, banyak di pengusaha-pengusahanya datangi oleh kita, belajar dari dia seperti itu. Tete anu kasabaranya katilunya nukatilu anu kaopat. Nah, anu kaopat teh sering-seringlah refreshing, ulah ngagugulung we pagawean lieur eta teh piknik gitu nya. Tapi piknik ke pengusaha mah bisa ke lautnya, bisa ke kebun binatang. Yang paling efektif pikniknya itu adalah kan nge-refreshnya, refreshnya menyegarkan. Datangilah seminar-seminar, datangilah ke workshop. Lamun koperasi ngayakeun pelatihan, datang ke pelatihan ulah. Lamun dibere nganjuk datang, lamun pelatihan entong anu kitu teh tong dibere kang nya. Maka kita harus sering-sering refreshing Bapak Ibu-ibu. Ke laut, ke keluarga, datang ke acara model sakieu ya, model kieu ya, itu refreshing otak kurang. Oh nya geuningan urang masih hari teh ngagugulung mesin 20 siki, ternyata geuning ayo Pak Haji saya pulang 50 mesin. Refreshing tuh, oh jadi kayak fresh. Yang terakhir, yang kelima adalah banyak-banyaklah kita bergabung dengan orang-orang yang memiliki cita-cita yang sama. Bergabunglah dengan orang-orang yang memiliki semangat yang baik. Ulah ngahiji teh, lamun urang teh keur mah loba pusing, loba masalah, ngariung nanti jeung nu masalah deui eta mah beuki namru pokona mah. Dugul jeung nu dugul, pajungkut-jungkut jeung nu dugul, naon anu di beunang gitu ya. Maka sering-seringlah bertemu dengan orang-orang yang satu frekuensi untuk maju. Banyak komunitas, kalau di Facebook dicari, ada orang-orang grup orang-orang yang putus asa itu ada. Betul, Bapak-bapak perlu tahu. Maka kita itu harus sering-sering bergabung dengan komunitas yang penuh semangat. Contohnya di IPKB seperti itu. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kita rasanya hampir setengah jam ini. Nah, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan walaupun sedikit ini bisa bermanfaat, bisa memacu kita untuk belajar dan lebih baik lagi. Kita manfaatkan ada koperasi, ada IPKB. Yuk kita kembangkan, kita majukan. Untuk siapa? Untuk kita. Dari kita, oleh kita, dan untuk kita. Seperti itu. Namun cek bahasa macam dipanjangkan panjang, dipondokkan pondok, mending disebutkan sekian saja. Saya tutupi dengan IPKB maju, IPKB jaya, IPKB juara. Sekian dari saya. Oh, iklan sedikit. Nah, karena ini waktunya terbatas. Nah, saya sering sharing juga ya. Nanti bapak-bapak dan ibu-ibu sama dengan Kang Nandi juga ada YouTube-nya. Kalau Kang Nandi, kalau saya Deden Tektona. Di situ ada kita sharing tentang bagaimana mengelola usaha konveksi kita agar bisa lebih baik. Hanya itu yang bisa disampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mbak Haji.